hotu, hamutuk ho ha'u Marcia no mós ha'u-nia belun Jimmy. Iha programa Lala'ok Desportu Bele. Agora daudaun, Jimmy, agora ita iha ne'ebé? Sin, Marcia, agora daudaun ita iha ona Clube Sporting de Timor. Tanba ne'e atu maluk desportiva sira hatene kle'an kona-ba saida mak Sporting de Timor, tuirmai akompaña ita rua de'it. Belun desportivu sira hotu, agora daudaun iha ona sorin, iha ona prezidente husi Clube Sporting nian, Señór Jaime Fernandes Santos. Tan ne'e tuirmai ha'u sei dada lia badak ho Señór Jaime. Yeah, alright, yeah. Olá, Señór Jaime, di'ak ka lae? Bele kaer liman fali ho belun. Di'ak, Señór Jaime, hanesan prezidente ba iha Clube Sporting ida-ne'e, motivasaun saida maka Señór Prezidente hetan hodi harii, kria Clube Sporting ida-ne'e? Ha'u hakarak fó obrigadu ba ekipa GMT, fó tempu para halo entrevista ho ha'u. Ha'u reprezenta Sporting Clube de Timor, hanesan prezidente, ha'u iha membrus balu ho ha'u iha ne'e mós. Mas ha'u hakarak fó istoriál ida ki'ikoan para imi hatene saida Sporting mai husi ne'ebé. Sporting komesa harii em 1937. Grupu ida, grupu amigu sira husi Portugal, em Timor, sira harii grupu ida. 1944, sira legalmente inskreve Sporting hanesan asosiasaun definitiva. I dezde tempu ida-ne'e, Sporting iha sede ida antigu iha Bidau, ami iha 61 mak mai iha ne'e. Governu fó konsesaun terrenu ida-ne'e para Sporting, i ami komesa harii, konstrui sede ida-ne'e. 1961, ami inaugura sede ida-ne'e. Sede ne'e hahú, i ami pratika desportu barak, hanesan futeból, i basketeból, ténis, voleiból, hotu-hotu ami iha ne'e, porque ami iha kotuk ne'ebá, ami iha ami-nia jináziu, ke agora destruídu, mas ami pratika desportu hotu. Klube ida-ne'e antigu liu, um dos maiores, mais antigos. Sporting, depois a seguir Benfica, depois mai sira seluk tan. Mas, entretantu, ami iha ne'e harii, ami iha salas para diversões, porque klube ne'e hanesan klube desportivu, rekreativu i kulturál. I ami hakarak mantein nafatin klube ne'e ho nia ideias hanesan uluk. Ami iha ami-nia estatutu, konforme ami iha nafatin, ami halo alterasaun uitoan dezde 2000 mai ne'e, porque tenke muda, porque país independente, ami tenke muda, muda ami-nia logo uitoan, mas hotu-hotu la'o di'ak. Agora, ami enfrenta difikuldade, ami-nia sede ne'e, porque em 2000, kuandu ha'u to'o iha ne'e, ha'u hetan edifísiu ne'e sunu hotu. Okupasaun, em 99 problemas, sira sunu edifísiu ne'e. I ha'u, ho grupu ida, amigus, simpatizantes, sósius, ami konsege rekupera por intermédio do governu da UNTAET, Nações Unidas. Sira entrega fali sede ne'e mai ami, ami neineik halo rekuperasaun ida, sala ida-ne'e rekuperadu husi kooperasaun portugeza, sira fó aulas iha ne'e para sira-nia formadores, i halo ami iha restaurante ida, i ami hakarak kontinua atividades, mas infelizmente atividades la iha porque ami la iha kondisoens para pratika atividades uluk ami iha voleiból, et cetera, la hetan, la iha kondisoens. Entaun, em 2006, konforme os acontecimentos, ami taka fali ida-ne'e, porque problemas 96, restaurante mós sira sunu hotu, prontu, ami tenke para, to'o agora. Até agora, ami sei hein patrosinadores ke bele ajuda rekupera instalasaun ida-ne'e, pelumenus halo ami-nia multiuzus para ami bele pratika desportu sira-ne'e, mas até agora seidauk. Ami iha várius kontaktus, várius kontratus, mas sira hahú sira-nia knaar i to'o tinan sorin balu, tinan ida, sira deziste fali, ami até agora kontinua paradu. Agora, kuandu futeból Liga Amadora komesa forma iha ne'e, iha tinan tolu ba kotuk, ami mós ho difikuldade ami inskreve para partisipa iha futeból Liga Amadora. Kondisoens la iha, mas ami ho sakrifísiu, alguns sósius, ami konsege hala'o i ami kontinua iha segunda divizaun. Iha Liga Amadora ne'e, ami hetan ajuda uitoan husi LFA, husi Sekretaria Estadu Juventude e Desportus. Ne'e mak ami kontinua ho difikuldade, mas ami still kontinua pratika ami-nia futeból de 11. Agora, desportu seluk tan, ami tenke hein ke ami-nia multiuzu iha kotuk sei kuandu prontu, entaun ami komesa ativa fali suporte seluk-seluk. Sin, señór Prezidente, ita haree katak agora daudaun Sporting de Timor iha segunda divizaun. Durante ne'e nia prezensa iha Timor kleur ona, maibé nia nafatin iha segunda divizaun. Karik durante ne'e iha difikuldade ruma hodi nia labele hakat to'o iha primeira divizaun? Com certeza. Futeból LFA komesa tinan tolu mai, não é? Vamos para entrar no terceiro ano, tinan tolu. Agora, ha'u ho 21 clubes. Prontu. Balu hetan sai ba primeira divizaun, balu tun ba segunda, hela iha segunda. Ami kompete segunda divizaun, tinan ikus, agora kontinua terseiru anu ba, mas ami halo esforsu para ver se ami konsege sai ba primeira divizaun. Agora, ami komu la iha orsamentu, la iha osan, ami labele kontrata jogadores internacionais, nem técnicos internacionais, ami limitadu, orsamentu limitadu. Ho ajuda hatete ona, ami iha osan uitoan de'it. Portantu, ami neineik, ami hakarak. Mas ha'u fiar karik, tinan ida-ne'e lae, mas tinan seluk. Ami hakarak é pratika desportu i fó desportu para juventude sira hakarak joga, hakarak mai ho ami, ami kontinua. Ami, prontu, iha segunda divizaun, la'ós krime ida. É, não é? Komesa, labele ba hotu iha primeira divizaun. Tenke iha segunda ou primeira para kompete. Ami kontinua iha segunda, ami kontente nafatin, i ami kontinua hala'o ami-nia knaar. Sin, señór Prezidente, ita hatene katak klube hotu-hotu iha mehi hakarak sai ba primeira divizaun. Nu'udar prezidente karik iha ona hanoin ruma hodi oinsá bele dada mós jogadór estranjeirus hodi reforsa liután ekipa Sporting de Timor. Mehi, ha'u, loro-loron ha'u mehi, eh? Loro-loron ha'u mehi, mas agora, para dada jogadores estrangeiros é preciso dinheiro. Sin. Se ha'u com certeza hetan patrocinadores, ema ke hakarak suporta, com certeza ha'u bá buka sira iha liur mós, ha'u bele, ha'u iha kontaktu. Mas komu la iha, ha'u labele, ha'u-nia mehi tenke limitadu. Agora daudaun ne'e, iha planu saida de'it mak señór prezidente no mós membru sira seluk halo hodi dezenvolve liután klube Sporting ne'e? Ami-nia planu agora ami kontinua mantein iha Liga Amadora segunda divizaun. Ne'e ha'u aposta forte ida-ne'e, porque sira seluk hanesan ha'u hatete ona, ami seidauk bele, ami tama ona kompetisaun balu hanesan futsal, mas futsal mós ami tenke iha kampu para poder treinar. Iha ne'e difikuldade iha kampus, ita tenke aluga kampu iha ne'e, kampu iha ne'ebá, ne'e mak difikuldade uitoan. Mas, kuandu ami iha ami-nia multiuzus prontu, entaun ami komesa hala'o atividade barak, la'ós de'it liga, la'ós de'it futeból 13, 11. Porque todo desportu, uluk kedas antes 75, Sporting pratika desportu hotu. Agora ami hakarak kontinua, mas tenke fó tempu ba tempu. Ne'e mak ami-nia intensaun. Belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia badak ho señór prezidente husi Klube Sporting Timor-Leste. Tuirmai nafatin hamutuk ho ami iha programa Lala'ok Desportu. sira hotu, agora daudaun iha ha'u-nia sorin iha ona diretór desportivu husi Klube Sporting Timor-Leste. Tuirmai ha'u sei dada lia ba señór Norberto Cortes. Now I'm at a payphone, trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Olá, señór Norberto, como está? Muito bem, obrigado. Tá bem. Señór diretór, quais são os serviços que o senhor faça para o Clube de Sporting? Os serviços que me competem, atribuídos pelo senhor Presidente, acompanhar os jogadores em tudo aquilo que fará falta, acompanhar os jogos, elucidá-los de tudo o que é melhor para eles e servir de elo de ligação entre os jogadores, treinador e o senhor Presidente do Sporting Clube de Portugal. Sim, este clube, quais são os objetivos principais? Os objetivos principais deste clube é repor e levar o clube à glória que era em tempos passados, ou seja, fazer o Sporting renascer das cinzas para voltar a ser o grande clube que era no passado. Sim, quais são os planos para o futuro, para desenvolver mais o Clube Sporting? Em primeiro, reconstruir a sede, porque está como vê, e depois tentar, dentro dos orçamentos que o Sporting tem, e tentar arranjar uns patrocinadores e tentar pôr o Sporting na primeira divisão. Sim, agora os juventudes desportivos agora assistem o nosso programa. O que o senhor quer para dizer para os jogadores, quais são os Jogadores ou juventude? Juventude, todas as juventudes em Timor-Leste, quais são, uma breve palavra ou uma palavra motivação para elas? Aquilo que eu tenho a dizer à juventude, acho que há muitos clubes em Timor onde as pessoas se podem deslocar, tentar praticar desporto, apesar dos orçamentos dos clubes serem precários, pronto, serem poucos, deixarem a rua e dedicarem-se mais ao desporto, porque o desporto faz muito bem à saúde. Em vez de estarem encostados num canto, sem fazer nada, desculpe o termo, fazer asneira, dedicarem-se mais ao desporto, porque depois os clubes podem ir buscar essa juventude para serem atletas dos clubes. O Sporting, e claro, e amizade e fraternidade entre a juventude de Timor-Leste. Obrigado, obrigado pelo seu tempo. Pelo convite. Belun desportivu sira hotu, ida-ne'e mak ha'u dada lia badak ho señór diretór desportivu husi Klube Sporting Timor-Leste. Tuirmai nafatin akompaña programa Lala'ok Desportu. Bele. Almost heaven. Di'ak, belun desportivu sira hotu, oras ne'e daudaun ha'u hamutuk ona ho sekretária ezekutivu husi Sporting de Timor, señora Maria da Testa. Atu hatene kle'an kona-ba lala'ok husi Sporting de Timor, tuirmai ha'u sei entrevista ho señora Maria da Testa. Señora, di'ak ka lae? Di'ak, obrigada. Sin. Señora, nu'udar sekretária ezekutivu iha Sporting de Timor, durante ne'e oinsá ita-boot nia haree kona-ba progresu husi ekipa ne'e rasik? Lae, progresu di'ak, ha'u ho Sporting tinan 5 ona, mas atividade barak liu kuandu komesa Liga Amadora Futeból. Ha'u mak kaer orsamentu, tanba juventude desportu em Liga Amadora, kuandu fó osan, ami tenke halo relatóriu, tenke prova osan gasta husi ne'ebé, ne'ebé, ha'u enkomenda farda, ajuda tan ho ema seluk, não é? Eskolla ho treinadór, eskolla farda, sasán hanesan ne'e, alimentasaun ba jogadores, ha'u mak kaer osan husi Sporting. Sin, sin. Señora, ita hatene katak servisu nu'udar sekretáriu ezekutivu ne'e mós servisu todan ida. Durante ne'e, dezafiu saida de'it mak hanesan sekretáriu ezekutivu hasoru? Lae, quer dizer, difisil uitoan, mas komu ha'u mós antes servisu iha funsaun públika, hanesan ha'u toman ona, não é? Entaun, ba ha'u, hanesan ajuda klube, fó ha'u-nia hatene, ajuda, i agora mós ha'u komesa treinu ona, timoroan ida, hanesan ba nia depois, mak nia mak halo fali servisu ida-ne'e. Entaun, señora, além de servisu nu'udar sekretáriu ezekutivu iha Sporting de Timor, karik iha mós servisu seluk? Lae, agora ha'u reformadu ona. Antes ha'u servisu iha Embaixada de Portugal. Entaun, daudaun ne'e haree loos Sporting de Sporting de'it. Agora ha'u haree de'it mak Sporting. Sin, nu'udar sekretáriu ezekutivu, mais ou menus, planu ba oin ne'e oinsá? Planu ha'u hakarak dehan Sporting bá ba primeira divizaun. Ida ha'u hakarak, ha'u gosta liu kuandu jogu iha, ha'u bá kampu, ha'u fó apoiu ba jogadór sira, ha'u hakilar, ha'u hasoit. Yel, yel. Yel, yel, yel. Hanesan ne'e. Sira mós kontente. Depois hamutuk ho sira, ami hamutuk ho sira, de vez em quando, kuandu ha'u bele, ha'u bá haree treinu. Sin, señora Maria. I Sporting de Timor, tuir ami-nia haree katak maioria jogadór lokál, ou timoroan de'it. Karik nu'udar sekretáriu ezekutivu ne'e rasik husi sira ne'e oinsá, joga ne'e oinsá, mais ou menus di'ak ou lae? Di'ak, ha'u hanesan ne'e, ha'u la hanoin hanesan ba klube ida ba oin, ba pasa ba primeira divizaun, tenke iha jogadór internasionál. Ha'u la konkorda ho ida-ne'e. Tanba timoroan mós iha jogadór futeból di'ak. Ami rasik iha Sporting, ami iha jogadór di'ak. Ha'u fó fiar ba sira, ba ami tinan ida-ne'e, ami ba primeira divizaun. Fiar katak ba primeira divizaun? Ba primeira divizaun. Ha'u fiar. Sporting bele? Sporting bele. Oke. Di'ak, señora Maria, ita haree katak konstrusaun ne'ebé mak oin foin daudauk, señora esplika katak iha tempu badak sei hetan ajuda mós atu bele reabilita fatin ida-ne'e, hodi bele sai mós sede ne'ebé mak di'ak liután ba Sporting de Timor. Sin, ami kleur ona, ami buka apoiu, ami iha apoiu husi fatin rua, mas só ke sira hahú, mas depois para tiha. Ha'u hanoin tanba presiza osan barak ba reabilita edifísiu ida-ne'e. Agora, ha'u labele hatete lai loloos. Ami iha planu ida, mas kuandu ami halo kontratu ona ho ema ida-ne'e, entaun ha'u bele dehan naran. Agora ha'u seidauk bele dehan naran. Mas ami iha ema ida, empreza ida ke hakarak apoiu Sporting. Sin, señora, ita haree mós farda ne'ebé mak agora ita hatais, loloos hanesan ho Sporting iha Portugal. Karik durante ne'e, Sporting de Portugal fó apoiu mós ba iha Sporting de Timor ka, oinsá, tanba ne'e mak ita haree farda hanesan? Lae, sira seidauk fó apoiu, Sporting Portugal seidauk fó apoiu ba Sporting Timor, mas Sporting Timor, hanesan filiál númeru 85, husi Sporting Clube de Portugal. Ami hakerek ona, mas sira seidauk fó resposta. Sira fó resposta. Apoiu ke sira fó, hanesan militares sira iha ne'e bá husu, sira fó farda ne'ebé sira la uza, sira haruka mai. Entaun, ami aproveita ba treinadór sira treina. Entaun, ami kopia hanesan kores ho feitiu, hanesan Sporting husi Portugal nian, mak ami halo, mas husi Sporting Clube de Timor. Entaun, farda sira ne'ebé mak sira haruka husi Timor, husi Portugal ne'e, agora ita uza ne'e ka oinsá? Lae, lae, la'ós ida-ne'e. Tanba iha Sporting Portugal, ami fó ba treinadór sira uza, ba treinu. Ba treinu de'it. Mas agora ami mós lakohi, ami hakarak halo ami-nia farda rasik, ba treinu, ba treinu hotu. Espera katak liuhusi programa Lala'ok Desportu agora ne'e, Sporting de Timor bele hetan apoiu di'ak liután husi ita-nia patrosinadór sira, liuliu mós ba ekipa Sporting de Timor bele hakat ba iha primeira divizaun, loos ka lae? Sin, ha'u hakarak Sporting tinan ida-ne'e hakat ba primeira divizaun, ha'u fó konfiansa ba jogadores i treinadór, ho adjuntu treinadór. Ami hanesan família boot ida, ne'e, família Sporting, sira treinu maka'as, sira esforsa. Tinan seluk ne'e, azar duni, mas ami besik tama ba primeira divizaun. Só ke azar, ami la tama, mas tinan ida-ne'e, ha'u hanoin dehan, i ha'u aproveita iha ne'e, husu ba sportinguista sira-ne'e, mai apoiu tan, tanba ami iha diresaun ki'ik ida. Ha'u husu ba sportinguista sira-ne'e, bele tama iha klube ida-ne'e, ami hamutuk, bele foti Sporting ba oin. Sin, hanesan ema baibain ko'alia katak buat hotu-hotu bele akontese. Espera katak Sporting bele avansa liután. Oke. Sin. Bele avansa, sin. Ha'u hanoin bele, bele. Di'ak, belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia badak ho sekretária ezekutivu husi Sporting de Timor, Señora Maria Modesta. Nafatin ho ami iha programa Lala'ok Desportu Bele. Di'ak, belun desportivu sira hotu, oras ne'e daudaun ha'u-nia belun Marse iha ona Largo Lecidere, iha ne'e ami sei dada lia badak ho jogadór husi Sporting de Timor. Mai ita akompaña hamutuk de'it dada lia ho jogadór sira. Di'ak, maluk desportivu sira hotu, oras ne'e daudaun ha'u-nia belun Marse hamutuk ho jogadór husi Sporting de Timor na'in rua, belun João Paulo no mós Domingos Pires. Ya, atu hatene kle'an, tuirmai ami sei dada lia hamutuk ho belun na'in rua. Oke, belun Domingos, di'ak ka lae? Di'ak. João Paulo, di'ak ka lae? Di'ak. Karik liman hanesan kolega feto. Maun Domingos. Di'ak, maun Domingos, bele konta tuir took ita-boot nia esperiénsia durante envolve iha Klubu Sporting de Timor. Obrigadu. Ha'u envolve iha Sporting Clube de Timor époka ida liubá, durante tinan ida ona ha'u iha ne'e. Esperiénsia sira ne'ebé maka durante ha'u hetan, iha barak, iha difikuldade balu ne'ebé maka ami hetan, no mós iha esperiénsia ida ne'ebé mak lubuk, esperiénsia lubuk ida ne'ebé maka ami hetan Sporting durante ami joga. Liuliu, primeiru kona-ba difikuldade, sin, durante époka primeiru, ami iha jogadór lubuk ida, maibé iha mínimu esperiénsia joga. Entaun, ami esforsu, koko atu esforsu joga, oinsá atu bele dezenvolve, bele partisipa liuliu ba joga LFA, maibé la konsege tanba ho jogadór sira ne'ebé maka mínimu liu iha esperiénsia joga. Entaun momentu ne'ebá ami joga, koko ami ida-idak, koko esforsu an joga oinsá maka nafatin iha segunda divizaun. Sin, klaru, ami to'o agora mantein nafatin. Ya, sin, belun Domingos. Antes ne'e ita haree katak Sporting, ita bele dehan katak sa'e tun nia performa iha bainhira partisipa iha Liga Futeból Amadora. Maibé agradese tanba ita-boot sira mantein nafatin iha segunda divizaun i la konsege atu degradasi ba iha terseiru, playoff, iha terseiru divizaun nian. Karik ida-ne'e durante ne'e karik tanba saida? Karik fiar malu de'it ou treinadór mak fó orientasaun ne'ebé di'ak ka oinsá? Sin, kalau ami-nia prestasaun tun sa'e tanba ami, foin ha'u ko'alia liu tiha ona tanba iha mínimu liu ami jogadór, mínimu liu jogadór. Kona-ba treinamentu ba sira-ne'e hotu, pelatih ou treinadór, asistente, sira fó sira-nia kapasidade ne'ebé di'ak, sira fó treinu ne'ebé di'ak, maibé ami jogadór maka ladún atende ba sira-ne'e, entaun ami halimar liu, dala ruma ami di'ak, dala ruma la di'ak, entaun fallansu iha ami jogadór, la'ós iha kona-ba treinamentu ba sira-ne'e hotu. Signifika katak jogadór sira mós ulun to'os uitoan, eh? Sin, liuliu ba jogadór, ami jogadór. Iha dixiplina ba sira-ne'e hotu maka ami falla iha saida, la'ós treinu. Espera katak ba oin ita-boot sira labele falla tan i sei bele karik sei di'ak liután, bele tuir orientasaun ne'ebé maka ita-nia treinadór sira fó. Belun Domingos, antes ne'e karik ami bele hatene ita-boot oras ne'e daudaun, antes hamutuk iha Sporting ne'e karik envolve mós iha klube seluk? Ha'u uluk joga primeiru iha MCA, MCA depois de apuramentu hotu, depois ba jogu tuirmai ha'u sei ne'ebá. Mai époka ke segundu, ha'u mai HaForsa. tanba sira jogadór, asistente jogadór, sira bolu ha'u atu mai haforsa tan ekipa Sporting rasik. Di'ak, iha, ita-boot joga no pozisaun saida iha Sporting? Ha'u iha Sporting, ha'u fofier ha'u sai striker, avansadu iha Sporting. Sin, avansadu ne'e dala barak ema hatete katak tenke iha feeling ne'ebé maka'as, atu bele iha naluri cetak ne'ebé mak di'ak. Ne'e loos ka lae? Loos, sin, loos, loos, ne'e mós la'ós joga mesak, maibé ita joga ekipa, tanba iha klube, liuliu ba futeból, ita presiza ekipa ida ne'ebé maka joga hamutuk. Entaun ita kolega sira partisipa hotu ekipa atu nune'e bele ita-nia klube bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak. Obrigadu, belun Domingos. Di'ak, belun desportivu sira hotu, inan mak ha'u-nia dada lia badak ho jogadór husi Sporting de Timor, belun Domingos. Tuirmai ha'u sei pasa fali ba ha'u-nia belun Márcia. Obrigadu, Jimmy. Tuirmai ha'u sei dada lia badak ho ita-nia jogadór João Paulo husi Klube Sporting nian. Belun João, tanbasá maka ita-boot hakarak atu sai jogadór, liuliu iha futeból, Klube de Sporting nian? Tanba dezde ki'ik-ke'es hakarak be, hanesan hobi, ki'ik-ke'es hakarak sai jogadór. Di'ak, durante ne'e tuir sai jogadór iha futeból, klube futeból de Sporting, durante ne'e difikuldade saida de'it maka belun João hasoru? Durante ne'e primeiru difikuldade mak kampu, primeiru kampu. Depois mak be, hanesan be materiál treinu nian. I depois, tuirmai, chuteira sira, mak ne'e. Oke. Di'ak, oinsá ho ita-boot nia haree kona-ba ita-boot sira-nia treinadór, oinsá nia hanorin durante ne'e di'ak ou lae? Durante ne'e hanorin di'ak, hanorin matéria barak, téknika barak. Di'ak, téknika sira ne'ebé mak treinadór fó ona ba ita-boot sira, karik iha difikuldade ou tátika no tékniku sira ne'ebé mak difisil ou lae? Sin, tátika balun difisil, balun hanesan be kmaan. Hamutuk ho ha'u Vanessa Cunha Alves. Ha'u Longuinho dos Reis. Ha'u Rosa Prega. Fila fali ha'u Delcia Pereira, Jornal Nasionál. Iha kanál GMN. When the days are cold and the cards all fold, the saints we Belun desportivu sira hotu, agora daudaun hamutuk ona ho ami jogadores na'in-rua husi Klube Sporting nian, belun Lesi no mós belun Barnabé. Tuirmai ami sei dada lia badak ho sira na'in-rua. Come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Belun Barnabé, tanbasá mak ita-boot hakarak sai jogadór? Karik karik iha fans jogadór ruma ne'ebé mak fó ona motivasaun ba ita-boot hodi hakarak joga, ou karik futeból ne'e hanesan ita-boot nia desportu favoritu? Sin, em primeiru desde ha'u ki'ik kedas ha'u iha be bolu hanesan hobi, hobi hakarak atu be halimar bola de'it. Depois ha'u mós iha be cita-cita, ema bolu cita-cita karik ha'u hakarak sai jogadór ida profisionál, mas to'o agora ha'u mós agora esforsu atu bele sai jogadór profisionál ida. Depois kona-ba be ha'u-nia be jogadór favoritu ruma iha ne'e, uluk ha'u pernah favor be, iha ha'u-nia favoritu ne'e Cannavaro. Ha'u favoritu loos pemain ne'e, nia iha be pemain defensivu. To'o agora Cannavaro hanesan be pensiun tiha ona, nia reforma tiha ona husi be ninia karreira. To'o agora ha'u fans berat mak Cristiano Ronaldo. Sin. Di'ak, belun Bernabe, oinsá ita-boot nia haree kona-ba klube ida-ne'e? Karik sira trata ita-boot sira ho di'ak, ou karik iha ekipamentu ne'ebé mak seidauk favoravel ba ita-boot sira durante treinamentu? Sin, durante ha'u husi Baucau mai ne'e ne'e, klube primeiru ha'u adota ou ha'u treinu tama iha laran mak Klube Sporting ida-ne'e. Ne'ebé ba ha'u klube ida-ne'e sai hanesan be ha'u-nia uma ona, ha'u-nia família ona. Ne'ebé ba ha'u buat hotu sente di'ak de'it. Tratamentu di'ak. Di'ak, karik durante ne'e hasoru difikuldades ruma ou lae? Sin, durante ne'e iha difikuldades ruma, mas ami sente be buat sira-ne'e ami bele rezolve di'ak. Karik depois de ida-ne'e, ita-boot iha hanoin ruma hakarak atu treinu tan desportu seluk, ou karik mantein nafatin ita-boot nia pozisaun sai jogadór iha klube ida-ne'e? Sin, to'o agora ha'u la iha hanoin seluk atu bá muda ba desportu seluk, ha'u hakarak nafatin sai jogadór futeból. Ya, obrigada. Belun desportivu sira hotu, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia badak ho belun Bernabe, tuirmai ha'u sei pasa ba ha'u-nia belun Jimmy. Di'ak, obrigadu ba belun Márcia. Tuirmai ha'u sei dada lia hamutuk ho ha'u-nia belun Lesi. Di'ak, belun Lesi, hanesan ohin ita rona tiha ona ita-nia kolega Bernabe, nia fans berat Cristiano Ronaldo. Karik Lesi. Sin, desde moris mai, husi jerasaun apá sira, apá nia fans, nia klube favoritu mak nasaun Brazil. Nune'e transmite mós mai ami, ami na'in-haat iha família laran, oan mane na'in-haat, transmite mai ami katak iha, apá mós iha hakarak aban-bainrua nia oan sira sai jogadór. Nune'e ami na'in-haat ho naran husi jogadór Brazil hotu, i ha'u rasik, ha'u-nia fans, ha'u-nia jogadór favoritu mak Marcelo. Ya, agora ne'ebé mak joga iha Real Madrid, se la sala. Sin, karik klube? Klube karik, klube Real Madrid. Oke, mantap. Ita hanesan, ne'ebé ita avansa nafatin. Di'ak, belun Lesi bele konta tuir took uitoan ita-boot nia esperiénsia durante joga iha Sporting de Timor. Sin, desde apuramentu, faze apuramentu Liga Futeból Amadora hahú, ha'u sai nu'udar jogadór klube ne'e rasik, desde inísiu i to'o agora terseira époka ona, ha'u nafatin iha klube Sporting. Mezmu ke iha segunda époka, iha klube balun ne'ebé lori karta ofisiál mai, hakarak atu bá haforsa sira-nia klube, maibé komu iha kondisaun barak ne'ebé la permite atu bá hamutuk ho sira, nune'e ha'u deside nafatin atu kontinua ho klube Sporting ne'ebé uluk ha'u inisia ha'u-nia karreira até agora. Tanba saida? Tanba iha Sporting nia laran ha'u sente, iha klube nia laran ha'u hetan buat barak. Iha amizade, iha família, nune'e mós iha hetan ema oioin maibé bele sai hamutuk ida de'it. Ne'e katak Sporting de Timor belit metin ona ita-boot nia fuan, eh? Sin, iha kontestu Timor nian, iha kontestu Liga Futeból Amadora, iha kontestu desportu futeból iha Timor, klube ida ne'ebé favoritu até agora ba ha'u mak Sporting Clube de Timor. Katak hahú inísiu to'o agora i oin ba oin prontu atu dedika an tomak ba iha Sporting nune'e bele karik bele hatudu nafatin jogu di'ak, nune'e bele lori Sporting de Timor ba iha Primeira Divizaun? Sin, ida-ne'e mehi ne'ebé aas tebetebes, mehi ne'ebé boot tebes nu'udar jogadór, nune'e mós nu'udar jogadór ida ne'ebé fó inspirasaun maka'as ba iha klube, nune'e hodi motiva klube atu suporta nafatin ami jogadór sira, suporta nafatin ho kondisaun oioin, mezmu ke dala barak iha kondisoens ne'ebé falta, maibé ami hamutuk suporta malu atu nune'e bele hakat pasu ida tan ba iha Primeira Divizaun. Parabéns, espera katak ita-boot sira-nia esperansa ne'e bele sai realidade iha terseira époka agora iha Liga Futebol Amadora. Sin, belun Lesi, karik ha'u mós bele hatene ita-boot joga Sporting de Timor, ita-nia pozisaun hanesan saida? Iha Sporting Clube de Timor, ha'u hahú iha apuramentu ho pozisaun nu'udar defeza, defeza loos. Nune'e mós iha hahú husi primeira époka to'o terseira époka, ha'u-nia pozisaun ne'e multi pozisaun. Iha ne'ebá iha, bele mós iha sayap kanan, sayap kiri, dala ruma ba iha defeza sentrál, nune'e mós iha defeza ideál, iha pozisaun ideál mak defeza loos. Di'ak, belun Lesi, obrigadu barak ba ita-boot nia tempu. Espera katak ho motivasaun no mós ita-boot nia dedikasaun tomak ba iha Sporting de Timor, ba iha terseira époka agora Liga Futebol Amadora, bele lori vantajen ne'ebé di'ak ba klube, hodi bele hakat ba iha Primeira Divizaun. Obrigadu barak. Di'ak belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ha'u-nia belun Marcia nia dada lia hamutuk ho jogadór na'in-rua husi Sporting de Timor, belun Lesi no mós belun Bernabe. Ya, nafatin de'it ami iha programa Lala'ok Desportu. Bele. Belun desportivu sira hotu, agora daudaun iha ha'u-nia sorin iha ona kapitaun husi Klube Sporting nian. Tuirmai ha'u sei dada lia badak ho señór Moisés da Silva. Belun Moisés, hanesan kapitaun ba iha klube ida-ne'e, buat ne'ebé ke la fasil. Oinsá ita-boot nia haree kona-ba jogadór sira seluk durante treinamentu nia laran, karik sira la rona ita-boot nia sujestaun, karik sira la rona, oinsá ita-boot nia asaun kona-ba ida-ne'e? Oke, obrigadu primeira vez, obrigadu ba tempu para atu ha'u-nia sujestaun ruma iha GMN TV. Ha'u nu'udar kapitaun, hanesan ita-boot ko'alia la fasil. Tanba kapitaun nia funsaun ne'e lidera kolega sira iha treinu, iha to'o, inklui liuliu to'o iha jogu, jogu ne'ebé mak loos iha mai ne'e. I tanba ita hasoru jogadór iha karakter ne'ebé la hanesan. I balu ne'ebé maka fatuk toos, balu ne'ebé maka rona, balu lakohi rona, i ida-ne'e sai difikulta ha'u nu'udar kapitaun para atu, mas ha'u la, ne'e ha'u sei esforsu ha'u-nia an para atu akumula kolega jogadór sira hotu, hodi ami bele joga nu'udar ekipa ida, i forte ne'ebé ba Sporting ba oin. Nu'udar kapitaun, pontus importante saida mak ita-boot tau iha ita-boot nia asaun durante ne'e hasoru ita-boot nia jogadór sira seluk? Oke, ha'u nu'udar kapitaun, ha'u funsaun primeiru ne'ebé mak iha kapitaun ne'e, primeiru atu lidera kolega sira iha jogu laran, iha treinu, i no mós iha jogu, jogu ne'ebé mak iha jogu tebes mai, lidera kolega sira, kontrola kolega sira, se iha kolega sira ne'ebé. Ha'u nu'udar kapitaun la iha be regulamentus be khusus ba jogadór sira, maibé ha'u só fó sujestaun di'ak kolega sira, jogu tenke ho kalma, jogu tenke ho la ho, tenke ho la bele ho nervozu, para jogu ne'e bele sai rezultadu di'ak. La'ós ne'e para labele hetan asidente ruma iha jogu laran, buat sira-ne'e, i lidera kolega sira para jogu ne'e to'o hotu labele be afeta, be cedera ka buat ruma kolega sira. Ne'e importante tebes ba nu'udar kapitaun ba be pozisaun ba kolega sira jogadór sira. Oinsá ita-boot nia haree kona-ba klube ninia tratamentu ba ita-boot sira durante treinamentu, karik ekipamentus balu ne'ebé mak sei falta ou ekipamentus ne'ebé mak ladún favoravel hodi ajuda ita-boot sira treinamentu? Oke, ida-ne'e mós faz parte ida, i ida-ne'e la'ós buat foun ida, i ida-ne'e hanesan iha Timor laran tomak klube hotu-hotu hanesan, i barak be. ekipamentus ne'ebé maka seidauk be favorese atu treinu, hanesan be ekipamentus bola ka buat sira, liuliu maka kampu, ida-ne'e la'ós ba Sporting de'it, ida-ne'e difikulta klubu barak iha Timor, iha primeira divizaun i também mós iha segunda divizaun, klubu barak, i treinu dala ruma ne'e, treinu kampu, klubu haat lima treinu kampu ida, ida-ne'e normál, ida-ne'e sei ita foin komesa ita-nia jogu buat sira-ne'e, ita sei esforsu ita-nia an, i la'ós dehan klubu la iha tratamentu ne'ebé mak di'ak, mas klubu sei esforsu ona i ba jogadór hotu-hotu. Ne'e la'ós Sporting de'it, klubu hotu-hotu hanesan. Tanba klubu treinu, ekipamentu hotu-hotu la hanesan hotu de'it. Hanesan buat ne'ebé sei, husi buat ne'ebé mak sei iha, ita uza para treinu, ita esforsu ita-nia an para treinu ho di'ak. Di'ak, belun Moisés, karik ita-boot iha liafuan ruma hodi fó ba ita-nia juventude desportivu sira seluk ne'ebé mak agora asiste hela programa Lala'ok Desportu ida-ne'e. Karik ita-boot iha liafuan motivasaun ruma ba ita-nia jogadór sira ka, sira ne'ebé mak iha talentu ba be futeból, maibé sira sei ta'uk hodi hatudu sira-nia an ba klube sira seluk. Karik ita-boot iha liafuan ruma atu hato'o ba sira. Oke, em primeiro lugar, ha'u hakarak hato'o ba juventude sira ne'ebé maka iha hakarak iha be talentu ba jogu, tanba barak maioria Timor ne'e ne'e jogu lakohi treinu, lakohi preparasaun di'ak, i preparasaun ne'e la'ós iha kampu de'it, bele iha be fora de kampu, hanesan, por ezemplu, ita-nia hahalok, toba, han, buat sira-ne'e mós afeta ba ita-nia, se ita-nia hakarak atu jogu, mas ita-nia deskansa lakohi deskansa ho di'ak, han mós lakohi han ho di'ak, ne'e bele afeta ba jogu, ne'ebé ha'u fó sujestaun ba kolega foin-sa'e jogadór sira ne'ebé mak hakarak joga duni, tenke preparasaun didi'ak, liuliu husi uma, han, hemu, deskansa, buat sira-ne'e maka aumenta tan treinu para hetan rezultadu jogu ne'ebé mak di'ak, i sai jogadór ne'ebé maka di'ak duni. Di'ak, obrigadu ba tempu. Belun desportivu sira hotu, ida-ne'e mak dada lia hamutuk ho kapitaun husi Klube Sporting nian. Tuirmai asiste nafatin programa Lala'ok Desportu. Bele. Maluk desportivu sira hotu, oras ne'e daudaun ha'u-nia belun Marse iha ona kampu futeból Maria Auxiliadora Comoro nian, iha ne'ebé fatin baibain ita-nia ekipa husi Sporting de Timor halo treinamentu ba. Atu hatene kle'an kona-ba saida mak sira halo ne'e, tuirmai tuir ami na'in-rua de'it. Oke, belun. Di'ak maluk desportivu sira hotu, daudaun ne'e ha'u-nia belun Marse hamutuk ona iha kampu Maria Auxiliadora, ya? Belun Marse, loos ka lae? Sin. Oke. Ne'ebé tuirmai ami sei dada lia hamutuk ho treinadór husi ekipa Sporting de Timor nian, señór João Fernandes. Ne'ebé mai ita bá hamutuk de'it. Señór treinadór, di'ak ka lae? Karik mós kolega Marse. Sin, señór treinadór, bele konta tuir took durante ne'e oinsá prosesu halo treinamentu ba ita-boot nia jogadór sira? Sin, Sporting de Timor, liu pasu ne'ebé maka hahú husi apuramentu to'o iha époka ba terseira. Ami ho esforsu tomak, ami hatene ami-nia situasaun komesa husi situasaun ne'ebé ke susar tebes, tanba jogadór sira maioria ho esperiénsia mínimu. Kualidade mós mínimu, tanba la iha jogadór Sporting ne'ebé mak liuhusi akademia hanesan SLB ninian. Maibé depois de apuramentu ba iha primeira époka i segunda époka, i agora daudaun ami iha jogadór ne'ebé mak kuaze jogadór hotu-hotu Sporting nian, iha ona kualidade di'ak atu bele kompete iha jogu. Di'ak, treinadór, ita hatene katak durante ne'e atu prosesa tama to'o iha Liga Futeból Amadór la'ós fasil. Com certeza ke liuhusi pasu por pasu. Dezafiu saida durante ne'e treinadór hasoru wainhira lidera ekipa ida-ne'e? Sin, dezafiu barak. Primeiru, kapasidade jogadór. Tanba ita-nia jogadór maske ema hotu hateten katak Timor ne'e iha talenta naturál. Maibé agora ne'e joga futeból agora tenke mai ho jogu modernu, total futeból. Katak jogadór sira hotu tenke iha kapasidade atu analiza tátika jogu ida. Atu jogadór sira mós tenke komprende katak tenke iha skill báziku. La'ós de'it skill ne'ebé maka hanesan mosu lakon, mosu lakon. Maibé tanba agora jogu ne'e, jogu futeból agora, futeból modernu. Tanba ne'e maka ami haree katak ami-nia jogadór sira durante ne'e presiza tebetebes kapasitasaun iha treinamentu, mak ne'ebé maka pakote. Sin, deskulpa. Durante ne'e, dezafiu ne'ebé mak ita-boot enfrenta iha ekipa ne'e rasik, solusaun ba dezafiu sira-ne'e oinsá? Bom, nu'udar treinadór, ha'u foin mak remata ha'u-nia be lisensa C, ne'e katak ha'u-nia komprensaun kona-ba módulu treinamentu ba ekipa ida. So, iha ona saida mak ita tenke fó ba jogadór husi báziku ba to'o iha nivel ne'ebé mak ita hakarak atu bele uza para joga iha kompetisaun ruma. Ami uluk nanain hadi'a intelijénsia. Jogadór sira tenke komprende katak ha'u kuandu joga iha avansadu, ha'u-nia knaar ne'e saida. Se ha'u joga iha defeza, ha'u-nia knaar ne'e saida. Se ha'u joga iha meiu kampu, ha'u-nia knaar ne'e saida. I ha'u-nia área atu halo operasaun ne'e iha ne'ebé-ne'ebé, tenke komprende. Depois mak ita haree kona-ba movimentu jogadór sira kuandu ema halo ataka, depois ita halo defensivu, ou dala ruma ita halo counter-attack, ha'u-nia knaar ne'e oinsá oinsá ne'e, sira tenke komprende ida-ne'e. Tanba ne'e maka buat ne'ebé maka ami halo, ida, hasa'e sira-nia komprensaun kona-ba pola joga. Se ita monta 4-4-2, se ita monta 4-2-3-1, ita monta 4-3-3, sira tenke komprende. Ha'u joga oinsá oinsá tenke komprende. Ne'e primeiru. Segundu, hakarak ka lakohi, ita futeból la'ós tuur iha aula para ita komprende teoria. Futeból tenke tama iha kampu para bele haree sira-nia kapasidade intelijénsia, kapasidade fíziku, ida-ne'e tenke haree. Psikolojikamente mós tenke ita haree katak jogadór ne'e prontu atu joga iha tensi ida ne'ebé. Tensi naturál ka, tensi ida ne'ebé aas, tensi ida ne'ebé baibain. Tanba ne'e mak ami hadi'a maka intelijénsia, skill, depois mós alimentasaun. Ne'e hanesan pakote ida. Hakarak atu sai jogadór tenke ida-ne'e iha. Hakarak atu husu de'it tátiku ne'ebé mak jogadór sira sente ba difisil mak ida ne'ebé karik? Bom, Sporting de Timor iha filozofia ida. Ami-nia filozofia mak speed, power, fight and intelligent. Agora, tátika ne'ebé maka durante ne'e kuandu ami hanoin susar atu uza, mak oinsá mak ita halo ofensif, depois muda derrepente ba fila fali iha defensif. Ida-ne'e mak dala barak mós jogadór sira, ne'e ha'u hanoin kuaze jogadór Timor hotu-hotu. Ita hakarak atu ataka ne'e kakutak laran ne'e ataka, ataka, ataka. Maibé dala ruma derrepente tenke halo defensif tanba ema mós bele halo counter attack. Ne'e mak susar atu sira komprende. Sin, treinadór, ita haree katak Liga Futeból Amadora ba terseiru époka atu hahú daudaun ona iha dia 6 ba iha segunda divizaun. Preparasaun rasik husi Sporting prontu ona atu hasoru? Sin, Sporting de Timor, depois de segunda époka, wainhira ami joga Copa hasoru Ponta, ne'e primeira divizaun, ami lakon 1-0, maibé ami joga di'ak tempu ne'e. I depois ne'e ami halo preparasaun to'o agora, ami try out ona, ya, kuaze dala hitu. Seidauk lakon dala ida. Empata dala ida. Maibé restu ami empata dala rua. Maibé restu ami manán. Tanba ne'e mak ha'u garantia katak Sporting de Timor, klube seluk mós labele hateke ho matan ikun. Maibé se hakarak hateke ho matan ikun, ita haree evidénsia iha kampu. Iya, di'ak, espera katak ho terseira époka agora ne'e bele Sporting de Timor bele hatudu di'ak liután jogu atu nune'e bele hakat ba iha primeira divizaun iha époka tuirmai. Di'ak, belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ha'u-nia belun Mersen dada lia badak ho treinadór husi Sporting de Timor, señór João Fernandes. Nafatin ho ami iha programa Lala'ok Desportu. Bele. Ami husi Sporting Clube de Timor.